¿Qué tal amigos pomperos? Hoy estamos con un nuevo video y para este video pues quiero que ustedes me acompañen, ya que hoy venimos pues a buscar chicuyas, ya que es una tradición bien bonita que hacemos acá en Guatemala. Y pues ya que esos chicuyas nos van a estar sirviendo para calentarnos, ya que estamos en mes de diciembre y pues ahí hay que calentarse con ese frío sabor a diciembre. Entonces quiero que me acompañen, ya que vi unos por acá. Vamos a ver, acá hay uno, vean amigos. Aquí ya tenemos la primera chicuya. Vean el tamaño de la chicuya amigos. Pues es grande. Pues hay de otras clases de tamaño. Son pequeñas. Y pues aquí vamos a estar recolectando estas chicuyas. Acá tenemos otro. Vean el tamaño de las chicuyas. Y pues ahí sí que venir en el monte, pues en el bosque hay que tener cuidado siempre, porque miren esto, amigos, este palito como tienen las espinas grandes, pues siempre hay que tener cuidado. Aquí tenemos otro. Miren amigos, vamos a estar pues recolectando lo que podemos, ya que en este lugar pues se encuentra bastante chicuya. Miren, hasta allá está verde ya. Pues es bonito venir pues y venir a recolectar. Pues acá tenemos, miren, aquí tenemos más chicuyas y vamos a estar viendo. Tenemos otra. Vean, ya que esto en la noche pues nos va a estar sirviendo para que nosotros ahí pues en familia nos reunimos y pues juntar la fogata, y pues también ahí de colocarles ahí unos angelitos al fuego ahí, calentarlos. Pues es bien bonito. Vean amigos, lastimosamente solo un costalito traje. Pues vamos a ver lo que podemos llevar. Vamos a estar recolectando, así que nos vemos al ratito amigos. Vean, esto es lo que recolectamos. Ya terminamos de recolectar las chicuyas. Pues ahorita lo vamos a estar colocando en el costal. Vean el tamaño de las chicuyas. Vean, ya que tuvimos la oportunidad pues de encontrar, ya que en esta época, en este mes pues muchos salen a buscar, y pues son milagros que encuentra uno de esta cantidad y de este tamaño, ya que en esta temporada, como les vuelvo a contar, pues, muchos niños, familias salen a buscar, y pues en esta temporada suelen ser caros estas chicuyas. Pues ahí vamos a estar recolectando. Miren, casi un costal de afreche. Ahorita vamos a y terminamos. Vean, son todas las chicuyas que en este día venimos a recoger acá en el bosque. Y pues así que esta pequeña aventura les quería llevar para ustedes, para que ustedes vean pues acá como en Guatemala
venimos a buscar chicuyas o a recolectar. Y pues ahí mil gracias para todos los que ven nuestros videos. Así que saludos y bendiciones y nos vemos hasta la próxima. Son Boberos Viajeros, gente.